Lintang taranggana kata-kata keng surya Lawan sira topéng bangkai mangké. Anak déwata nawa sama. Enak pekarang lawan sira topéng bangkai. Lama kana sida. Dumugi wénten di kanang maraja pada. Agnes! Wapan anu bisama yang siwa. Lamakana sida, oh, temuakena lawan Hyang Durga. Mangké sira topéng mipraya nyuwun marwénten kanang wis. Manir. Hilang dulu. Sampun tarata mawénten ing kana. Wis manira hilang dulu. Topéng bang, lauk-lauk parikantang tengahing sétra Gandamayu. Prayan ira mangké. Pamedun parikantang sétra Gandamayu. Saksana mijil. Kautus dening sira Hyang Siwa. Namakana sida anu patakna pungadika. Kasaya! Iya, tuning sama bicara saya. Menawa putra sriti. Enak, enak, pikir kada kawisayan. Iya. Wani pokoknya. Kita ngeleraken deh ngeranjani. Wong mati, mati, wong tanpa dosa. Wong mawe ngalani ikanan jagat. Coba. Wah, sama, wah, kena yaya té kisira topéng, Bang. Lamun sida, wah, nyipataken puing kaya. Ayo! Mrene, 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 Kukiti. Wong ngerebek injak mantra. Bayu satu idep. Ambil paraya. Wanu tempo monas di panas pati raja. Siap, siap. Enak, enak, enak. Saya. Sedereng ingandikanya pancira yang yangin petali toya. Jepira kawisayan. Yat, yat, yat. Yat. Sampun. Sida somya ing gunung kaya mangké. Pemulihan Malikaya. Ing gunung Wipraya wicak-wicak marikanang takat. Rewa sawicak-wicak. Ing gunung marikanang takat. Buat pemulihan. Ya. Oh, tekén wong sanak sebuana kabéh. Mana gedé? Penantian sira yang dunia kayu. Mapan Sang Hyang Tri Semaya sampun sida tumedun mercapaté. Sida somya ing ulun kaya mangké. Kingetakena uwit bangké katekan belah. Gelah rakadi kanang wali. Dulur gelah rakadi kanang wali. Mapan. Maka. Agia kari wijaya pusrayang Siwa Mahadéwa. Marikanang kayangan. Sawityan genjong ikanang pertiwi talé. Ojok! Ojok ikanang samudra. Ojok, ojok! Akasa apah téja juga. Menawa manusa sakti, déwa, danawa pisaca, ngelaraka dikanang tapa brata yoga semadi. Andika kedua. Tumedun sira Hyang Siwa Mahadéwa. Siapa dia? Kéwala antekakana tumedun ning ulun kaya mangké. Waduh. Rem-rem ikanang téjané Hyang Baskara Dipati. Siapa kita? Olok-olok mari Kakang Bajapati. Ida Déwi Uma Parwati. Monadi Durga Maheswari punika. Iya, iya. Aduh. Iya, iya. Déwi Durga kaya kéto. Antekakana sira Hyang Siwa kaya mangkin. Kadiang apa kita angal akan ikanang tapa brata yoga semadi. Mari kanang sama sena. Makuéh ikanang bertia. Wong masakan ikanang mata. Ana gering, ana saksat. Tujuh marana. Makuéh watekin canda padem, natan menget dening Widi, natan bakti dening Widi, wani pramada lawan Widi. Mangkana nimitanian ing ulun awé ring paringanan jagat. Durga Déwi Puja Kecil. Ida ngelingaken manusa. Anang mikanang yaga. Mangkin tumedun marikanang jagat pada sami. Liwat. Sawitnian sampun mawi kanang pelawatan baru. Mawi tut lembah. Mawi kelek kusira. Hyang Brahma, Hyang Wisnu, muang Hyang Iswara sampun mawi kanang kelawan dadi. Welok mangké kita malihat angawé kelawan marikanang jagat. Bareng lawan jagat. Hyang Joning Sawangkana Kaya, Kaya Saturaja. Ana dengiring, ana dengiring, ingan iki. Dia enak warisi. Iya, iya. Sadurung kita tulak wali lawan kayangan, rikah ke kayangan. Welok lumuhun, wan ana dali. Oh, ngawé kelamuan marikanang jagat. Wis. Yai Durga Maheswari puniki. Wang dali lawan kakak. Wang lila cinta. Wang awit lawan. Buta putih. Jenau pisaca jin sétan memedi puya. Jangan takut. Dongon pupu ayo angawé lari. Ayo angawé lari. Sawitnian sampun embuh klanguan puya. Pamulih. Mari tangan kuat. Ngalaken ikanang Bayu Satéja. Dasaksara. Kintepel matemahan pancaksara. Pancaksara kintepel matemahan. Om. Karet lagi. Om ngalaken ikanang Bayu Satéja. Wénak anggon dadi lawan kakang. Wali logika. Iya, iso wétian sampun wani. Wénak lawan kakangku. Tumujukin parikanang kayangan. Buta-buta. Sampun kelakuan. Kenang pisaca. Aja kang welane. Oh, bareng kita angukuh ayu ikanang jagat raya. Jawab semua. Ori wus ngadegaken ikanang pelawatan baru. Pinaka niasa sira nyawang di suara. Topéng buang pinaka niasa sira nyawang murah. Muang cérék pinaka niasa sira Hyang Wisnu. Pinaka serana, angawé kelangan di kanang jagat. Buta butil, manusia lalu. Soak semot sida, ngangguhaken dirgayusa. Mangkana, mangkana manusia. Hyang Siwa. Iya, iya. Iya, mangkana. Alungguh balik. Ampun, Hyang Wus, sira Hyang Siwa, awicak-wicak mrikanang macem. Wiprayani, wangatak-wataken putra putih makapian. Watak Sang Buta Yamaraja ané purwa. Sang Buta Banaspati ané daksina. Sang Buta Jawa Lembu Kani ané pasih. Sang Buta Jawa Bali ané utara. Mangkana juga Sang Buta Tiga Sakti ané mati. Tunggu, tunggu kita pamulihan. Pemit di kanan swadesa. Ayu hingani kagawe kurban. Papan, sira Hyang Betari Wipaya Murba kanan kaya.